تو اصلیش جنونشی دکویده سلام دوستان عزیز، ولاگ امروز ای بازار کاروان ای جای обувь. من اینا چی گرفتم؟ مشهد گرفتم. پاپشوی و نمیدونم امی درس میروم میویا یا ماه نمیبرد ای رای گلبته چه شکوف میشن ای بولو ای پنه بولو شکوف میشن. بعد چی کردیم که ساری گفت که ما پاپشویم با شکوف شده میبینم ریال شکوف. تو خیلی من روز میرم میگیرم تا گرفتم شب انا کادی میبرم ای کارون میرم دیگه هیچی نمیگیرم. بسیاری کرتاچه رو نخشم بسیاری میگن بخوش نرخ کارون چه خیلی من میگم چیز در کارون میگیرم یا پاپشی تموم دیگه روز میبرم میرم بلکه اگه چیز دیگه در کار نیست ایمان. ای کاروان برو آمدم با خیلی در پیاده تا استانوفه автоцентра میرم. پاپچی سیو گرفتم لیمون سیو 2 کیلو 10 سوم سیو زرد لیمون 6 تا 10 سوم 5 تا 10 سوم 4 تا 10 سوم من 6 تا گرفتم 5 تا گرفتم. لیمونای چرکی میدن نه که لیمونای کلان تازه فر میکنی. لیمون چای ما بسیار میخوریم لیمون چای سیاه. اگه جورابی ما لیمون چای زکاس میکنیم جوراب نه در خانه هم بسیار لیمون چای میخوریم. اینجا جای چی میگن استایانکای تاکسی قبودیان شهر توز اومدم ای بازار. اینا لیمونای چرکین گفتم تونکو 5 تا لیمون 2 کیلو سیب بود. اومدم مغازین ساک خریدم مه روشن مه انا پیلمینی فرخونده خریدم با مزه فرخونده. این مشهد آبوب خرید ساکا مشهد اینه یورا خریدم 200 سومون پولسا پوشکی 35 رزمیر تمام درمش گرمای چیه نمیدونم نه خیلی گرمک دایی اکی خیلی معلومه که سپاگی نیست времени. سلام دوستانی عزیز 25 دکبر امروز و امروز تماشابینا کنکورس سر میشه در کانال ما در بازی میمونیم و این تکنیکا برای کوخنه ای پسوده و یک تا پدرگاه دیگه کانال منیجره که خودش کنده گپ میزنه. مقصد همین که подписаться سکنه در 10 تا سپانسر آدمایی که پیش در کنکورس ما بازی کردن نقض میدونن که مثلا پدرکو در سالن منیجره میشوند و شخصانی که در کنکورس ما برد کردگی میدونه که بازی چیز نه التماس در کامنتار نویسه که چی بریده در کانال ما و برای که من میدونم که زیاده 50 توفه ای تلویزر مثلا استیرال که در اوجا بود با پسوده بود نمیدونم با چی بدن در اوجا مثلا همین چیزای تکنیکا میکسر هم خیلی چیزا بود از سالن منیجره گرفتگن التماس همون نفرای بریدگی زیر همین ویدیو ده حتما بنویسه که چی بریده بده تا مردم فهمن که بازی ما بازی چیز نه مثلا میگم بازی اینترنت هم خیلی همش دروغه و برای میوزی من میرم همون چیزا رو چی میگیرم سلطانی کبیر میگیرم و روی میکنم سالن. در حالتی که شما برد کنه شما باید بره از سالن بگیره همین وایورا پدرگورا ویدیوش هم میکنم علایده در کانال تجمع شو میبینم. خلاصه حتما 10 کس در подписаться کرده ویدیو در کامنتاری موندن در کار تمام. انا رامنالی مرا فروال ما چیزی در کاری ما اهم ماشه قریب ایا مغازه میگیرم در اوجا دو خوفگاه ما چیزا سکیت کرده چند بار ما ایا جو میگیریم. تماشا ببینید ما چیزی در کاری ما نگرفتیم همه چیزایی که برای زنکو برای خونه در کاریم خیلی چیزا رو روی کردیم. ماشین ما دونم اینجا سالن روی کردیم اینجا استول چکیده بگیرم روشنده برای شیشتن. رامنالی کیدت چی خیلی مرا کیدت کرد رفت برو رو روی کرد مرا میگه تو برو اکر پانسما خطی ما فلان دارم چی دارم
ана ки мерам бо мабрат на корвон иржимай ку корвон махкамай лекин калит мисол дошта боши мекшай масалан кортакна чизора мемонем ва мерам хона тамошобино ма корма буд кадам бояд суғуртарам суғурта нарафта гуфтам биёдам ҷа ош хӯрам ош гирифтам салат гирифтам чака гирифтам ёнчой гирифтам ҳамаш 30 сомонӣ ошои ҷамқа бамазан тамошобино чи помидори чериам қадар душанбе қиматай ма я 3 бор харидам помидори чери тамом ҳаваям по праздникам оша мегум нигоҳ кун сурат гирам неки нахӯрам афтушурай тамошобино влоги чанд рӯза шуд медоне имрӯз 26 май ҳамақа барф бордестай садбаргои мара бине дар ин қадар вақте ки ма шуморо идеяро нишон надодам мана садбаргҳо ба чӣ ҳолат омадан барсик даша идя даша барсикам ях гадай ҳама ҷолой манам хеле барфи бордестай ки агароти муч хеште да барф ҳичи нест да ёдтон бошад дар ҷаво ма гул шинонда будам инҳорам ба яғмо рафтанд ва ин дарахте ки ҳар дафъ мо эфир мекардем нигоҳш мекардем ирам қоқустак я дона садбарги сафед даҳтаи барф мондай хулоса капец дубео салом дӯстони азиз имрӯз 28 декабр ҳамин влогое ки шумо ҳоз тамошо кардед влогои чанд рӯза буданд чанд рӯз иқа ма ҳар ҷо мерафтам хеле вақт надоштам дар хона влог кунам медонам ки влоги бемаъне шуд подписчикое ки навай дига канала омадан мегӯянд ҳайрон нашавед ҳама вақт хеле влоги бемаъне нестаю просто як бора 4 рӯзи серкорӣ будам 4 рӯзи серкорӣ будам хеле шид дига влогома тамошо кунем бовар кунем хеле бемаъне нест худам фаҳмидам ки бемаъне шуд 4 рӯз иқаки неки агар 4 рӯза бо ман намонам баъд чидам ма баёра иқаки чӣ кардам сёмка кардам хулоса ҳози мо дар корвонем ман чӣ гирифтам барои платья барои дилафрӯз барои иди алифбо рӯзи 29 иди алифбо доранд ё 30 доранд точно дата шаёдам ба фикрам 30 иди алифбо доранд барои иди алифбо гирифтам баъд подписчикои наве ки дига канал омадиян бисёр дар эфиро савол метиҳен ки шумо киехтона шинос кунед ман ёр ва хосият зодаи шаҳри душанбе айн замон бекор хуҷаб дар ютуб як ай охири соли 2016 кам видео мепартофтам баъд 17 уже нағз видео партофтам баъд видеои 16 бо майдаи бемаъне буданд удалит кардам хулоса намехоҳам ман ютуб да кам видео мекунам ки масалан вақт ёвум ё ки чӣ гума ки аввалам хе видео мекардам просто ай бекор хуҷагӣ баъдан фаҳмидам ки ай видео кардан бо пул кор кардан мумкина баъд хай видеои хеле чӣ бугум хоби нашуду дахот ранги чи ами источник дахот мисол ҳама вақт видео мепартам ки вақти ирум хулоса намқа маълумоти кӯтоҳ дар бораи худам оиладор соҳиби 6 фарзанд хай солам гумар бамга чанд сола 40 сола мешавам моҳи феврал да 11 феврал ана мо чи так ҷо зиндагӣ мекунам анами корвона де баъди корвон хонаҳои заминакиян анамҷода ман зиндагӣ мекунам анама қадар маълумот шумо да подписчикои нав ин видео бемаънеда ҳатман лайка муне ва ягон саволи дига дошта бошед нависе видеои дигада ма шумода ҳатман ҷавоб метавам дар саволотон ки юзашта ба фикрам ки ҳамақа видео мешава ин видеоро ма ҳамин рӯзи
28 ساعت где-то 1 3 шам мехатим мекардам. Насиба пага влогои нағз мешава конкурса иштирок кунем.